Hello, people. Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, according to your time, according to your location. I greet the hearts, I greet everybody. Welcome back to my page. Welcome back to my channel, wherever you are watching me from. My people, we don carry another ogbonge matter come again. Hey, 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 my people. Wetin I dey hear so? Wetin I dey hear so, my people? I dey hear say Mommy Love, Prophetess Grace don settle. Glory be to God. But after all those many disgrace and many expose, after exposing her, after disgracing each other, you see why this life, eh? This life, eh? When you have issue with your friend, be watchful, be mindful of your tongue. Anyhow, when they speak the English, una take am like that. Be mindful of the word wey you dey talk, because you no know wetin tomorrow go bring for una. Tomorrow fit turn out good. Tomorrow fit be say na this person wey you don saga, you don tell people everything about her life, na im go help you tomorrow. You never can tell. That is why when you have issue with your friend, be very, very careful. Eh? This life no balance o, my people. So after all this many disgrace, after all these many, many things, hey! My head carry dada as I dey here so. Una forget say na wig una dey see for my hair so, but na dada dey inside. Jesus! This life no balance o. Eh? My little message to Mommy Love and Prophetess Grace before we pass more message give them. Make we listen to the audio. The thing tire me. So, Princess Clay, my darling, please stop, okay? Princess Clay, my darling, one month family member, please stop that comments, okay? Stop it, all right? Please, my darling, okay? Don't say that here, please, okay? People don dey disappointed. And people don dey say, "Oh my God, why? God, why?" No. Why are you saying, "God, why?" It must be what God say it will be, it will be. What God say e go stand, e go stand. Wetin God say e no go be, e no go be. That's my belief on this planet Earth. Mommy Love, my little message for you be say, dey very, very careful. No say because you and Grace, Grace na Warri girl. They dey very nice because I don make friend with Warri people. They dey very nice. But be very, very careful because you too expose Grace that time. Nothing wey you no talk for Grace body. You too expose her. How her man take dey beat am. How she take send her people, her gang, make dem go disgwangwan one girl, make dem rape her, make dem do so many things. Everything come out from your mouth. So you have to be careful because Grace fit say she forgive you. I no say make, because two friends dey quarrel, they go still settle. I no say make two of una no settle. But watch your back. Now, you only know your mind. You no know another person mind. I know my mind. I no know my friend mind. Watch your back, my dear. No free yourself for Grace. No free yourself. I dey tell you now, no free yourself. After all those many saga, e good to settle, but una know una boundary. I see now say una no know una boundary o. Dey very, very careful. Na Nigeria you dey o. You no know wetin dey Prophetess Grace mind o. You only know your own mind. You no know Prophetess Grace mind. This thing shortalize me o. Dem know say dem no dey settle. Two friends dey fight, and that two friends will still come back together. But una own was too much. Even to the kpata wey una dey wear. Yoruba people dey here, kpata, una know na. To the pint wey una dey wear, una tell us how the pint be. How Mommy Love pint take dey dirty, how Prophetess Grace kpata take dey dirty, how wetin dem dey call am, no be gbola, how kpekus take dey rotty, una talk everything. Which kind friend? Una, you think say una go still, Grace go fit still free herself with you? No, careful. Careful, because Grace no go, she forgive you, she forgive you, but that thing still dey her mind. That thing still dey her mind. You expose her to sote, sote, sote. All the audio wey she dey send, dey give you for Big Daddy hand. You send everything go give Big Daddy. Una come dey tell us say una don settle. Hey, my people. Like this, so you understand? That's to tell you, say what God cannot do does not exist. We know. All right. We know. So and I heard something today wey really gladden my heart, wey really make my joy full. I heard something. Oh, that thing, I won't let it out now. When everything, God don do everything finish, una go know wetin. You understand? That thing really gladdened my heart. It was a good news. So the thing is this, I don't want to prolong these issues. Na only your mind you know. 100%. Don't worry. Na only your mind you know. Be careful. Na only my mind I know. I know. Now, of course, I know. Be very, very careful. I know. I know. And Grace has to be careful with Mommy Love, because Mommy Love sef, she no still pure. Grace no pure, Mommy Love no pure. Make two of una dey very careful. After all those different, different things, character, especially Mommy Love, all those plenty character wey una show on social media, una come come back on social media say una don settle again. Una dey fool us. Abi na two of una plan the saga? If na saga wey una plan now, no problem. Una fit do anything. Una fit eat una self food. You fit free yourself. If no be saga wey two of una no plan this saga together, my dear, make una no free una self o. Na me dey tell una. My people, this life no balance o. Make una listen to tori o. Enemy don shame. Thank you, Father. God be the glory. Amen. God be the glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hey, wahala, they say no dey finish o. Thank you, Lord. Peace at last. United with my sister. They say no be my sister, na my sister. Na you still use your mouth talk and say she no be your sister. Nobody say she no be your sister. Na you use your mouth tell the world say Grace no be your sister. Nobody ever come out. I know say na people push Grace when Grace come take dey misbehave towards you, which e no suppose. But things wey come out from your mouth that period was too much. E too heavy to say I don forgive you. If na me be Grace, my dear, no be say I dey lie you. I no go fit. Even though I forgive you, boundary go dey. Me and you go get boundary. Ah, it was too much. E too much. Dem no say friendship no dey quarrel. Friendship dey quarrel. But no be the kind quarrel wey you and Grace quarrel. You let the whole world know who Grace be. You let the whole world know who Grace be. Na so your body dey pepper you, kpa, kpa, kpa. Ha! Na wow, this Facebook, e really dey expose so many people. This Facebook dey expose so many people. Grace, be very, very careful. As you just fart anyhow, na so you take dey free yourself. Dey very, very careful. No send any audio give Mommy Love again. Before we go hear how your, wetin we wan hear again. Nothing wey we no go hear, wey we wan hear again, because we don hear everything complete. Wetin we wan hear again? My people, wetin una think about this video? No fail to drop your comments. God bless you all. If you never follow this page, do your girl, your sister a favor by following. If you are watching on YouTube, subscribe to my channel and also like and share. You know, it's you.